Dammaw Zomi, US gam Zomite khuapi Tulsa pan a kikhahkhia ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan ong muak ing. Kei ka min Lia Toih No hi. Tuni No kha, November 19, 2021, Laithai, Friday nitak kong tangko ding thu pen Zogam, Kawlgam le leitung kimawlna thuthakte, mopawi lungdampihna le dahpihna cihteng a kigawm thulu 22 kihel ding hi. ZNTV pan lungdam kohna. ZNTV nasepna, thapiakna le panpihna ong piakhia teng. Khatna, Tulsa khuapi bulphuh Zomite pawlpi lian pen khat le a thahat pen khat ahi Full Gospel Assembly International Ministry, FGAIM pawlpi in dollar 1000. Nihna, Zogam Suanghoih khuami, US gam Tennessee State, Nashville khuapi a teng Tang Lian Zam Pau, Pauta in dollar 125. Thumna, Zogam Khuadam khuami, US gam Oregon State, Portland khuapi a teng Pa David Kam Khan Tuangte innkuan in dollar 100. Lina, Zogam Dimlo khuami, US gam Kentucky State, Louisville khuapi a teng Pa Pau Khan Thangte innkuan in dollar 300, cih bangin thapia in ong panpih uh ahih manin ZNTV panin lungdamna lianpi kong ko uh hi. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Whirlpool sunlam sem ding mi 30 kideih beh. Naitha dollar 16 le sen 50. Nasep hun, zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4 ciang. Nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Whirlpool zanlam sem ding mi 49 kideih beh. Naitha dollar 17 le sen 70 le sen 5. Nasep hun, nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3 ciang. Nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Nasep siauh dan ding a munah a siau nuamte a ding Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146. Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte a ding www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote a ding Sia Hau Khai phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei den ding hi. Zogam thuthang. Zogam Phaiza khua ah men kicimin inn tampi kisia. A beisa November 16, 2021 ni zingsang nai 8 kimin Zogam Tedim khuapi huam Phaiza khua ah guah tam lua ahih manin khuasung men kicimin inn tampi tak kisia a, men kicip beh ding launa hangin mi tampi inn ah om ngam nawn lo cih thu kiza hi. Mencipna hangin a sia innte pen a kipuah kik thei ding hi nawn lo, naksiat lua ahih manin tu laitakin nek le dawn le om nading panpihna le thungetsakna kisam mahmah cih Rih Media tungtawnin kiza hi. Galkap Council in nitak vak loh ding thu pia. Tedim khuapi ah November 14 ni a kipan nitak nai 6 pan zingsang nai 8 dong kikal kuamah vak khiat loh ding Galkap Council in martial law thoh in thu pia hi. Galkap Council te mawtaw le cycle tawh Tedim khuapi sungah vak zel uh a, nitak a radio ngaite encik deuh uh hi. A gamlumna innte ah dak sukin no bang vai nei ci-in sit thei uh hi. Nitak nai 6 khit kuamah vak ngam nawn lo a, nitak nai 10 khit ciang inn mei khempeuh mitin dai khipkhep hi. Galkap Council te nitak a vak ciang tenna inn pawlkhat datmei det thei uh hi. Tedim khuapi ah sun hun sung mipi gamtat hun hi a, zan hun sung galkapte gamtat hun hi ci-in kigen hi. Kalaymyo huam ah kidona nasia semsem. Kalaymyo huam Mittagun nisuahna lamah November 14 ni zingsang nai 9 le minit 15 hun pawlin Enjo khuata le Uhzin khuata ah galkap council te zaval lutin Uhzin khuata ah inn khat haltum uh hi. Galkap council te a uang gamtat ciangin a khuaveng Enjo khuata ah teng tualsung mi khempeuh zong galtai uh a, uham mit khuamu lote bekin inn ngak lai uh hi. Kalaymyo Tahan veng Wesley zato lampi gei-a om galkap council te omna inn bom tawh PDF Kalay in lot a, galkap council te khat si hi. November 16 ni zingsang nai 9 hun pawlin PDF Kalay Battalion number 3 len ah dalan thupuakte hangin galkap council in busim uh a, PDF Kalay tualsung galkap nih le medical team te mi kua man uh hi. Galkap council in PDF Kalay tualsung galkap a mat mi nihte that khin hi ci-in a gen zong om hi. Hih thu hangin galkap council le CNDF, CDF, KKG, Kalay PDF te kipawlin zingsang nai 9 pan nitak nai 6 dong nasiatakin kido uh a, galkap council te 20 si-in tampi liam uh hi. Hih kidona hangin CNDF pan tualsung galkap khat themliam hi. Kalay myo, Myola veng lam manawh in gal huh dinga a pai galkap council te PDF Kalay in maisiah in ambush uh a, Tahan palik len zong sun tangpi in Kalay PDF in kap uh hi. Kalay PDF te khat in mun tuamtuam a om PDF khempeuh in na do un ci-in hanthawn hi. November 17 ni-in Kalay PDF, CNDF, CDF, KKG te kipawlin galkap council te mat Kalay PDF mi 10 te khahkhia un. Na khah uh leh ko lampi hong honsak ding ci-in awnngaihna tawh Kalay PDF in gen uh a, galkap council te omna PDF Kalay in um ci-in lampi khempeuh khaktan uh hi. Galkap council in khah nuam tuan loin kidona nasia tektek in piang hi. Zingsang lamin Kalay le Gangaw lampi Thuma lam pan gal huh dingin hong pai galkap council te PDF Kalay in maisiah in ambush uh hi. Kalay myo vanleng tualah bom kilawn pen vanleng tual sung tu loin a kimah tu a, puakkhamin a si a liam kuamah om lo hi. Kalay myo Tahan veng Buchoh lampi gei-a om galkap council te November 17 ni sun nai 2 kim pawlin Kalay PDF le Zomi PDF te kipawlin do uh a, galkap council te nih si-in thum nasiatakin liam uh hi. Kalay PDF Battalion number 3 pan a kiman medical team te suahtak nading ko zong huh ding hi ung ci-in Ranger Kalay Defence Force, RKDP in November 17 ni-in tangko uh hi. Chin State ah thautawi kipawlna CJDC kiphuan. Chin State sung township tuamtuam ah a beisa September 30 ni-a kiphuan tualsung mi thautawi kipawlna tuamtuam ahi PDF Zoland, CDF Hakha, CDF Thantlang, CDF Matupi, CDF Mindat, CDF Kanpetlet, CDF Paletwa, CDF KKG, CDF Dai, CDF Zotung, CDF Mara, CDF Lautu, CDF Zophei, CDF Hualngo le mualtung mi thautawi CNF te kipawlkhawmin pumkhat sakhat a suak dingin Chinland Joint Defence Committee, CJDC kiphuan hi ci-in NUG Defence zumin November 13 ni-in tangko hi. Galkap ukna a bei dong Federal Democracy lam khop nading khut kilen a, muibun takin kalsuan khop theih nading hi ci-in tangko uh hi. Zogam ah guahcin luanna hangin buaina piang. Zogam ah November 13 ni-a kipan ni thum sung guahcin luanna hangin inn pawlkhat sia in tuikia om a, a munmun ah buaina piang hi. Tedim gamhuam Lailo le Meitei gun kikal ah mencipna hangin khualzin tualsung mite haksatna tampi tuak uh a, mawtaw le cycle te pai thei loin awkcip hi. Tedim gamhuam Lezang khua le Meitei gun kikal ah mawtaw lampi mencimin vuk a, mawtaw le cycle pai thei nawn lo hi. November 16 ni-in Vialcian le Tungtuang kikal lampi phung mencim a, mawtaw le cycle pai thei loin awkmang hi. JCB in a nil khit nitak khuamui kuanin mawtaw le cycle te pai thei pan uh hi. Guahcin luanna hangin Tonzang le Tuitum kikal ah Khianglam khuami Sia Kham Khuakai in a inn mun lei kicimin inn puksuk hi. Hih inn thak sungah kuamah om nai lo ci uh hi. Guahcin luanna hangin Tonzang khua sungah tuisam phul ziahziah in mawtaw lampi pawlkhat khang mang hi. Tonzang gamhuam Tuitum khua ah guahcin luanna hangin Siapi Lian Khan Suante inn le Pa Dai Khan Mungte inn mun leitang cim a, mun dangah kituahkhia uh hi. November 13 ni-in Tuitum khuami pasal khat Nakzang gun a ngabenna pan tui kia a, November 17 ni dong khuapih tui siam khempeuh in zongin mu zo nai lo ci uh hi. Tamu ah non CDM kumpi nasemte in huhna pia. Tamu khuapi ah November 16 ni-in Tamu Thui-ok Zum khop kumpi nasemte in Burmese Students Organization sangnaupang kipawlna PDF te thau lei nadingin kyat teng 10 huhna pia uh hi. Burmese Student Organization sangnaupang kipawlna in lungdam kohna lai phuangkhia uh hi. Kawlgam bup ah non CDM kumpi nasemte tung pan a khatveina piakkhiatna hi ding hi ci-in tualsung mite in gen uh hi. Kali le Gangaw lam zin loh ding tangko. Gamsung buai in kido kikap laitak Pale, Gangaw, Gangaw Kali, Gangaw Hakha, Gangaw Mindat lamah galkap khawngsilte in galdo dingin mawtaw tawh hong zin thei zel ahih manin November 14 ni pan November 21 ni dong kalkhat sung mipite khualzin kei un ci-in Yaw PDF in tangko uh hi. A zenzenin a zin teitei a om leh galkap khawngsil in mipite kidalna lum bangin zang thei ding ahih manin pilvang takin na kidawm un ci-in Yaw PDF in mipite tungah theihsakna tangko uh hi. A beisa hunin Gangaw le Kali kikalah Zomite neihsa peisawm mawtaw khat kihaltumsakin a hawlpa zong hong kithahsak ngei hi. Paletwa ah galkap khawngsilte 11 si. Chin State Matupi pan Sami khualam khuapi lamah galkap khawngsilte mi 60 mawtaw nih tawh November ni 9 ni-in mawtaw lampi ah a pai laitak CDF Paletwa in maisiah in thau tawh kap uh a, galkap khawngsilte mi guk si-in tampi liam uh hi. November ni 10 ni-in Sami khuapi lam manawh in galkap khawngsilte zin suak veve uh a, mawtaw lampi pan Paletwa CDF in maisiah in ambush uh a, galkap khawngsilte nga si-in tampi liam uh hi. November 11 ni-in zong galkap khawngsilte le CDF Paletwate kikap uh a, galkap khawngsil in thaupi vive zangin khut uh ahih manin CDF Paletwate a si a liam om loin nungkik uh a, galkap khawngsilte tampi liam hi ci-in CDF Paletwa in tangko uh hi. Mindat ah galkap khawngsil in inn halin maisiah. Chin State Mindat gamhuam Eitaya khua ah November 11 ni-in galkap khawngsil in tualsung mite tenna inn pawlkhat haltum uh a, mawtaw lampi ah maisiah uh hi. Mindat le Matupi kikal tai 30na lamka ah galkap khawngsilte siahmai tualsung mi nih in sikha uh hi. Saikel tawh a pai laitak a tungtawn kha in mai puak kham a, a si a liam om loin saikel sia mang hi. Tua mah bangin Mindat le Matupi kikal tai 16na lamka ah galkap khawngsilte siahmai khat tualsung mite tuanna mawtaw khat in sikha a, a si a liam kuamah om loin mawtaw sia mang cih thu kiza hi. Thantlang ah galkap khawngsil in inn 20 halbeh. Chin State Thantlang khuapi ah November ni 9 ni pan November 11 ni dong ni thum sung galkap khawngsil in Thantlang tualsung mite tenna inn 20 haltum beh uh hi ci-in CDF Thantlang in gen hi. Thantlang khuapi ah tenna inn 1500 bang om a, tualsung mi 10000 kim bang teng uh hi. A beisa September 19 ni-in galkap khawngsil in inn 19 haltumsak uh a, a beisa October 29 ni-in zong inn 164 haltumsak hi. November ni 6 ni-in Taga inn a kihel inn sagih haltumsak uh a, November ni 9 pan 11 ni dong ni thum sungin inn 20 haltum beh uh hi. Thantlang ah galkap khawngsilte inn hal vekpi 211 pha ta hi ci-in CDF Thantlang in pulak hi. Zomi Innkuan Aizawl makai thak kiteelna lawhcing. Mizo gam khuapi Zomi tampi i tenna Aizawl ah a beisa October 30 ni-in Zomi Innkuan Aizawl in makai thak ding teelna nei uh hi. President Pu Sawm Thang Sawmpi, General Secretary Pu Patrick Sian Piang, Assistant General Secretary Pu CK Thawn Pau, Joint Secretary Pu Hau Sian Mang, Treasurer Pu Pau Ngaih Kap, Finance Secretary Pu Nang Thawn Pau cih bangin muanhuai takin kiteelna nei thei uh hi. Zomi Innkuan Aizawl in Kawlgam pan Aizawl a paito khempeuh huh in van uh hi. Tuni dong Zomi Innkuan Aizawl in Kawlgam pan dongtuak galtaite ading vaipuak lai-in Zomite a huh a van kipawlna thupi mahmah khat ahi hi. New Delhi ah Zomi FC in champion ngah. India gam New Delhi khuapi ah CRC te makaihna tawh kumsima kibawl tukpeng kidemna ah Zomi FC A in November 13 ni-in champion hong ngah uh hi. Hih tukpeng kidemna ah Zomi FC A le B, Lailun FC A le B, Bungtla FC, Vazun FC, Chinrung FC, Chin Star FC, Meipi FC, BMC FC cih bangin team 10 kihel uh hi. Kum li sung bang gualzawhna a ngah nai lo Zomi FC te in 2021 kum November 13 ni ciangin final ah Zomi FC A in Chinrung FC te goal 2 tawh zo in champion hong ngah thei uh ahi hi. Biahiangah mi sagih kisuamlum. India gam Manipur State Singngat Sub-Division sunga om Biahiang palik len gei South Sehken khuagei ah November 13 ni zingsang nai 10 hun pawlin singnuai Meitei thautawite in ambush uh a mi sagih kisuamlum hi. India le Kawlgam gamgi khuam nambat 43 gei 46 AR convoy team kisuamlupna ah 46 AR galkap bu Colonel Viplay Tripathi, a zi Anuja Tripathi, a tapa kum 9 gual Amber Tripathi le amau a kem a cing mi lite a vekun si khin uh hi. Hih a suamlum kipawlnate ahih leh Meitei singnuai mi People's Liberation Army, PLA le Manipur Naga People's Front, MNPF kipawlkhawmin ko gamtatna hi ci-in pulak uh hi. AR convoy team mi sagihte kisuamlupna mun pen Manipur State le India kumpite thukimna tawh a suaikaihna ZRA te omna hi ngei hi ci uh hi. Hih bangin Biahiang le Singngat area sungah Meitei singnuai thautawite hong inntektat uh pen i gam le i leitang a ding bit nawn lo hi cih a kiletkhiatna ahi hi. Tedim le Tonzang a ding huhna teng 60 val kingah. Japan gama om Chin Youth Association kipawlna le Tedim Tonzang innkuan kipawlna in Tedim le Tonzang PDF le CDF te a ding huhna ngen uh a, November 14 ni-in kyat teng 60 val ngah uh hi. Huhna sum ngah teng PDF Zoland le CDF Tonzangte kiang khak khin uh hi. A beisa hunin USA a om Zomite vaihawm siamna tawh PDF Zoland a ding kyat teng 500 val khak khin uh hi. Akluai ah galkap councilte tatsiah. Tedim gamhuam Akluai khua ah November 11 ni zan 11 hun pawlin nupi kum 29 gual khat galkap councilte thumin lipkhap huai takin mawhpih in gamtatsia uh hi. Nupinu pasal thau tawh ngim uh in a pasal gei ah galkapte thumin mawhpih uh hi. Galkap councilte mawhpihna a thuak nupinu pen ta thum nei khat hi-in nau a suahzawh kha khat pha pan ci uh hi. Hih thu a zak ciangin CDF KKG in delhpah uh a, galkap councilte November 13 ni-in Kalaymyo ah khe tawh ciahsuk uh hi. Tua sung mite in a genna ah nupinu a mawhpih galkapte puanban ah 22 kici hi ci-in gen uh hi. Hih thupiang hangin Akluai khuazang bup galtai uh hi. Galkap councilte in Akluai khuami nupinu a mawhpih bek tham loin nupinu khambilbah, zungbulh, phone, sum teng laksak uh a, pia kik tuan loin a zingsang ciang galkap bupa in a pasal a thau pistol pia in hong kaplum in kei khial ing ci-in Kawlngian tawh thum bawl hi. Hih thupiang hangin mediate in galkap council media vaipuak nei Zaw Min Htun dong uh a, ko thei kha nai lo hi ung, a mawh takpi ahih leh gawt ding hi ung ci-in gen hi. Mindat CDF te in hih thupiang lungkim ngei lo ding hi ung, galkap council in Kawlgam mite hong simmawhna hi ci-in pulak uh hi. Civil Defense Militia, CDF KKG in hih thupiang hangin phu la kik ding hi ung ci-in pulak uh hi. PDF Zoland in zong galkap councilte tung thuk kik in gamtatna action la ding hi ung ci-in tangko uh hi. Kanpetlet khangno thum galkap councilte thau nih sudin suakta. Chin State Kanpetlet khuapi ah November 17 zingsang nai 4 hun pawlin galkap councilte kiang pan thau nih sudin Kanpetlet khangno thum suakta uh hi. Kanpetlet Zo thautawi khangnote nih khuasung vakna pan a kimat zawh ni thum bang phata hi. A khat pen PDF te lamhilh cihna tawh thong sungah a kimat zawh kha thum bang phata hi. Hih khangno mi thumte thong pan lakhia in galkap councilte mi 60 in Magui gamkhen Saw khuapi lam paina ah masasakin kidalna lum bangin a zat uh ahi hi. November 17 ni zingsang nai 4 hun pawlin galkap councilte thau nih sudin hong suakta uh hi ci-in Mindat CDF te khat in gen hi. Leitung kimawlna thuthakte, thupuak Pu En Lian Pau. Tennis thuthakte. A beisa November 13, 2021 ni-in Sweden gam Stockholm Open pasal tennis kidemna final ah Tommy Paul le Shapovalov te nasiatakin kimawl uh a, Tommy Paul in 6-4, 2-6, 6-4 tawh zo in Stockholm Open 2021 champion ngah hi. A beisa November 13, 2021 ni-in Milan khuapi Italy ah Next Gen ATP final ah Alcaraz le Korda te nasiatakin kimawl uh a, Alcaraz in zo in 2021 Next Gen ATP champion ngah hi. Pasal tukpeng thuthakte. FIFA World Cup 2022 qualify update. Europe gam sungteng 2022 World Cup ading qualify suihna man phot a, gam 13 a kihel ding sung pan gam 10te kithei ta hi. Tua gamte ahih leh Germany, Denmark, France, Belgium, Croatia, Spain, Serbia, England, Switzerland, Netherlands cih teng ahi hi. Tua lo mun thum a awng lai pen ah playoff tawh gam 12 kituh lai ding uh hi. World Cup li vei a khatna a ngah ngei khin Italy gam pen 2018 World Cup ah kihel zo lo uh a, tu-in zong playoff pan lut thei lut lo thei dinmunin om uh hi. Playoff ding ahih leh November 27, 2021 ni-in draw kibawl ding a, kumthak bul lam sungin kizo ding hi. Europe gam sung World Cup qualifying kisuihna khempeuh ah goal tam kikhum pen a kiciamteh nih omin Germany le Liechtenstein te kisuihna November 11, 2021 ni-in Germany team te in 9-0 tawh zo uh hi. England le San Marino te kisuihna November 15, 2021 ni-in England team in 10-0 tawh zo uh hi. South Africa gam sungah gam 10 omin tua teng sung pan gam li le gam khat playoff tawh a lutte sung pan tu-in gam nih kithei ta a, Brazil le Argentina te ahi hi. November 16, 2021 ni-in Argentina le Brazil te nasiatakin kisui uh a, 0-0 tawh kisikim uh hi. North America lamte kitelcian nai kei mah le USA, Mexico, Canada te top 1, 2, 3 ah om uh ahih manun lamet om ciat uh hi. Asia lam le Africa te zong kithei nai lo phot uh hi. North America FIFA World Cup qualifying kisuihna November 12, 2021 ni-in Columbus, Ohio ah USA le Mexico te nasiatakin kisui uh a, USA in Mexico pen a tamzaw lelden mah tase le tua kisuihna ah 2-0 tawh zo bilbel uh hi. Mopawi lungdampihna. Zogam Cingpikot Keizang khuami Reverend Do Sian Mung le Pi Cin Khan Kim te tapa nihna, US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Tang Cin Khan Khai, Khaipi le Zogam Tuilang khuami Tulsa khuapi a teng Pu Nang Khan Khual le Pi Ngul Khawm Cing te tanu neu pen Lia Man San Nuam, Nuamtate Pasian gawmna, nu le pate deihsakna le amau ki-itna tawh hong tung ding November 27, 2021 ni ciangin Tulsa khuapi a om FGAIM biakinn ah Reverend Dr. Dam Suan Mung, Sia Mung Tawng makaihna tawh siangtho kitenna nopci le thupi takin nei ta ding uh ahih manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Nupa thak dingte i biak Pasian in amau kisapna thupha namcinte hong piaksak ta hen. Mopawi lungdampihna. Zogam Phaiza khuami Pa Song Khua Kam le Nu Zen Khua Zo te tapa neu pen US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Tang Gin Sian Siam, Gin Siam le Zogam Muizawl khuami Pi Dawta a teng Pa Gin Ki Thang le Nu Uap Hau Cing te tanu, US gam Idaho State a teng Lia Thang Ho Nuam, Nuam Seuhte Pasian gawmna, nu le pate deihsakna le amau ki-itna tawh hong tung ding November 20, 2021 ni ciangin Tulsa khuapi laizang a om The Other Side Event Center ah Reverend Dr. David Suan Za Lian, Sia Lian No makaihna tawh siangtho kitenna nopci le thupi takin nei ta ding uh ahih manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Nupa thakte i biak Pasian in amau kisapna thupha namcinte hong piaksak ta hen. Tang Sia Lian Sang hong nusiat dahpihna. Zogam Thalmual khuami Tedim khuapi pan USA gam Tennessee State Nashville khuapi a teng Tang Sia Lian Sang, Sangpi, Gualnam beh, kum 30 in a beisa November ni 9, 2021 ni-in ihmu paisuakin hong nusiatna hangin ZNTV min tawh dahpihna lianpi i puak hi. Ama luanghawm zong a beisa November 13, 2021 ni-in Logo Life Church LLC pawlpite makaihna tawh Reverend Dal Lam Mang, Sia Lampi in vuina nei khinta hi. Ama hong nusiatna hanga a dah a kap, a lungleng a khuangai, a innkuanpih, tanau meltheih a kuamah peuh i biak Jesu Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing hong piaksak ta hen. Lungdam, Tuni ZNTV pan thuthak tangkona hizah hong nei hi ning. A tawntunga ZNTV tha hong pia a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ung. Zomite i omna ciatah i biak Pasian in hong kembit ciat henla, i gam sungah damna le daihna ni hong tangsak ta hen. Kei ka min Lia Toih No hi.